Poezją nie są wiersze. Poezją nie jest to, co my dotychczas za poezję uważaliśmy. To już umieją paplać wszyscy. Czyli że? Straciliśmy wiarę w słowo. Naród nasz stracił wiarę w słowo. A czy ty wiesz, co jest słowo, jeśliś go tak nadużył? A tak, bo to jest nadużycie. Nadużycie, kłamstwo, fałsz. Fałsz, ty kłamiesz. Jakże ty, człowieku, myślisz o sobie, o swojej duszy? Ty nie rozumiesz jednego wyrazu. Nic. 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 Człowiek, co jakiś czas, co... Zjawia się człowiek, który nie może znieść tego, co jest. Niewoli. Niewoli narodowości. Tak, niewoli narodowości. Wy chcecie ze mnie uczynić niewolnika. Patriotyzmu. Dlaczego wy macie poczucie niewoli i poddania i uległości, a ja nie? Czy wy nie macie duszy? Nie wiecie, co to jest dusza? Dusza, która jest nieśmiertelna i pochodzi od Boga, a wy mówicie, że ją znacie i zatracacie jej boskość, zatrzymując ambicje. Wy śpicie. Wy jesteście podobni ludziom, co śpią. A więc śpijcie. Co jakiś czas zsyła Bóg człowieka jasnowidzącego. Ja jestem głuchy na wszystko, co dotyczy mnie. Ja nie słyszę nic, cokolwiek kto mówi. Ja mam swój sąd własny. A zdobyć go było mi bardzo ciężko. I to jest cała moja siła. Ja nie chcę nic. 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 Nikogo. Żadnych stronnictw. Żadnych idei. One wszystkie upadły. Muszą upaść. Żadnych ludzi. Osobistości. Oni wszyscy muszą upaść. Upadną. Chcę, żeby w letni dzień, w upalny letni dzień, przede mną zeżęto żytni łan, dzwoniących sierpów słyszeć szmer i świerszczów szept i szum. I żeby w oczach mych koszono konkol w snopie zbóż. Chcę widzieć, słyszeć w skwarny dzień czas koźby dobrych ziół i złych. I jak od płowych, zrzętych pól ptactwo się podnosi na żer. Chcę patrzeć, słyszeć, jaki gwar zielonych, złotych much. Chcę widzieć, słyszeć, tężyć słuch, jak z kwiatów spada kwietny puch, jak lęk i groza koszą łan wśród ciszy pól i gór, w słonecznym blasku złotych chmur, na chleb, na przyszły rok. Chcę patrzeć, patrzeć, tężyć wzrok i potrącać mogiłę co krok. Chcę pójść w zaciszny, gęsty bór, za skłony sinych gór, i patrzeć po konarach drzew, od których, z jakich stron słonecznych żarów wionie wiew, jak krąży w drzewach żywny sok i które padną za rok, i że niczyich rąk nie zbroczy krew.